¿Viste el partido que va a ser el sábado? De Boca y River. No, hay otra cosa que hablar de Boca y River. A mí no me gusta hablar de partido, más. Y sí, obvio que van a River. A estos bosteros le vamos a ganar el sábado. ¿Y cómo va el tema de la fiesta de Floppy? Ay, no sé, pregúntale a mamá, ¿cómo va? Ay, me parece que no le vamos a hacer nada. Voy a tirar todo para atrás. Está todo muy caro. No puedo. Che, pero si la Floppy contenta se va a enojar. Que no vamos a hacer nada. Bueno, mamá, yo no le voy a hacer porque yo no tengo plata. Ella va a tener que entender que yo no tengo plata y no tengo dónde sacar. ¿Dónde voy a sacar plata para los 15 a la nena? Mamá, mirá qué lindo que está este vestido. Déjame joder. Pero mirá, mamá. No, déjame joder, no tengo plata. Mirá que está lindo, míralo. No, tómatela. Vení, mamita, vení. Te vamos a explicar. Tu mamá no tiene plata, ninguno tenemos plata para hacerte nada. No sé qué vamos a hacer, no te podemos hacer el cumpleaños. Siempre lo mismo, en esta casa yo quiero mis 15. No, que lo podemos hacer. Bueno, yo quiero mis 15, siempre en esta casa de mierda todo lo mismo. Aunque acá no me van a hacer la fiesta de 15, ¿ahora quién llamo? Al Chicha, voy a llamar a mi mejor Chicha. Hola Chicha, te quería pedir un favor. Hola, sí, ¿qué pasó? No me van a hacer la fiesta de los 15. Bueno, ¿me puede ayudar? Bueno, ahora si querés arreglo con los chicos y vemos qué hacemos y vamos para tu casa. Bueno, está bien. Listo, chao. Bueno, chao. Chicha. Ah, sí. Hola Chicha, ¿qué pasó? Mirá, hay un problema, no sé, hay un quilombo en la casa de la Floppy y dice que no tiene la pelota. No pasa nada, yo ahora hablo con los pibes y vamos todos para allá. Bueno, dale, te espero. Bueno, dale, nos vemos. What is love? Baby, don't hurt me. Sauli. Hola, Mati. Mirá, loco, te quiero comentar algo. Estamos juntando a los pibes para ir a la casa de la Floppy. Sí. Escuchame, yo ahora estoy medio gozo, medio averiado. Esperame que termine esta fresca y hablamos. Bueno, dale, te espero. Dale. Vamos. Dale, Mati, nos estamos yendo. Ay, no sabés, con eso durando. También la linda encima. Sí, no, necesito chocolate, que más aburro. Qué boludo. No, qué cabrón de risa. ¿Hola? Hola, Eve. Sí, ¿qué pasó? No sé qué problema hubo, que no le pueden hacer cumpleaños a la flor. ¿Qué? ¿No le hacen el cumpleaños? ¿Por qué? ¿Por qué no? ¿Qué pasó? ¿Qué? Sí, ¿qué problema? No sé si no tenían plata, no sé qué pasó. Uy, bueno, para allá. Bueno, ¿qué hago? ¿Junto a las chicas y vamos para allá? Dale. Bueno, dale. Vamos. Ahí vamos. Dale, nos vemos. Chau. Habla el teclado. La guardería a cuidar a todos los niños. Tu papá, ¿oíste? Eso no me gusta, me gusta champagne. ¿Qué? Te puedo abrir, pero voy a ver todo. ¿Y querés papel? Ahora vas a ver. Hola. ¿Querés tomar? ¿Querés beber? Pero esta noche te quiero ver. Dale, baila, así bien pum, que ya tiene ganado el champú. Te cuento cómo es la canción, vos siempre llamando la atención. Te hacen la gata, me chamullan, solo porque te quiere tomar mi champú. Gracias, chico, por venir, no me hagas los 15. Che, ¿por qué no te dan de los 15? ¿Cómo te dan de los 15? Porque mi mamá no tiene plata. Pero algo tenemos que hacer, Florencia. Yo tengo pensado algo, ¿tenés anteojos negros? Sí, tengo. Algo se me va a ocurrir con los anteojos. Una monedita para el chiquito, por favor. Una monedita. Una monedita, por favor. Gracias. Una monedita, por favor. Para los pobres, por favor. Gracias. No, boludo.
idea. Podemos ir a lavar los vidrios de los autos. Sí, algo vamos a rescatar. Deja de llorar, deja de sufrir, ya no puedo verte más así. Él no se merece tu amor. Y olvídate de ese hombre infiel que te hizo sufrir, porque desde hoy tú vas a ser feliz junto a mí. Y déjame enseñarte cuánto yo te quiero. Voy a demostrarte con mi amor. Adianchi, ¿sí? Yo sé por qué se viene para acá. Porque anda problemas de amor. No, yo estoy en mi mejor momento. Bueno, entonces, ¿vos tiene problemas de trabajo? No, nada que ver. Es mi mejor momento en el trabajo. Bueno, entonces el problema de vos es que... Bueno, querida, vos sos una chata. Le sacás la plata a la gente. Yo vine acá por el cumpleaños de mi nieta. ¿Eh? Esta vieja que no le pude sacar un peso, pero ya van a venir otros. Adianchi, Adianchi, adelante. Pasen, pasen. No me digas nada, yo sé todo. Pará, yo te voy a explicar. Pará, no me digas nada, yo sé todo. Vos estás embarazada, por eso vine aquí. ¿Embarazada? No, no puede ser. No puede ser. Sí, sí. No, ¿sí? Estás equivocada. Si las cartas me dicen que vos estás embarazada, vos estás embarazada. Y de 3 meses. Escúchame, qué embarazada, flaca, yo soy estéril. De otra. Chicos, pero no me alcanza la plata. ¿Qué vamos a hacer? Lo he visto todo de gay y lo mando a la calle.
¿Qué? Yo de gay no me he visto ni loco. Ni loco. Ni loco. Ni loco. Ni loco. Ni loco. Bailando en mi coche. En un Vélez San Vicente todos los negros estaban calientes con un potro. Y el negro cara de pipa, el más picante para el levante, se le acercó. Le dijo: vení gringura, agarrate fuerte de mi cintura, vamos a bailar. Y en medio de los codazos, los empujones, los patadones partieron ya. Y después del quinto tema empezó el besuqueo, cogote que viene, cogote que va. Bailaron toda la noche, la mar en coche, besito viene, sonrisa va. Derroche de calentura que sin censura ambos supieron expresar. Y ante tamaño deseo, viendo que la gente miraba feo y quedaban mal, le dijo: mira gringuita, soy vergüenzudo, vamos al oscuro y seguimos allá. Y sin siquiera titubear, la gringa filó derecho con paso muy recto para el reservado. Estaba re fuerte, era muy ardiente y cara de pipa no daba más. Una mirada salvaje con un tatuaje que iba de pupa hacia el más allá. Un pantaloncito blanco que revelaba que aquello canto era afinado. Y dos faroles por ojo que ya su antojo prendía con su papadía. El tipo tenía experiencia, le dijo: gringa, sexo es mi ciencia, vení pa' acá. Le dio un beso apasionado, metió su mano por el costado sin preguntar. Un resoplido en la oreja fue el detonante de semejante barbaridad. Y ella sacando las manos le dijo: vamos directo al grano, pero no acá. En casa hay más comodidad, subiste la granoleta que no primera, ya estamos allá. Si yo no la...
Nos rompimos el tuque para conseguir la plata. ¿La consiguieron o no? ¡Sí, la conseguimos! En un Vélez San Vicente todos los negros estaban calientes con un potro. Y el negro cara de pipa, el más picante para el levante se le acercó. Le dijo: vení gringura, agarrate fuerte de mi cintura, vamos a bailar. Y en medio de los codazos, los empujones y los patadones partieron ya. Y después del quinto tema empezó el besuqueo, cogote que viene, cogote que va. La noche de calentura que sin censura ambos. Cumbia feliz, pero cumbia feliz, pero cumbia feliz, pero cumbia feliz. ¡Maldiada! Que la gente miraba feo y quedaban mal. Le dijo: mira gringuita, soy vergüenzudo, vamos al oscuro y seguimos allá.